Pasian in na na gen khol a, na gelhsak in sawtpi in a thei a, Grace te biakinn ah Suan Man, Pu Suan Man te nong sam. A lopipi ka pai pa, kan rak pa kua hiam nong khen. Tua na ci mahmah. Topa Jesu kum 30 a cin teh kipan. Israel te lametna bang nei lo. Israel siampite kiangah pai, siampi liante tu kha, ama gual siamte zong tu pai, mi tang khat bek tawng pai, mi tang mi suan. Wa attendant pa kiangah koi, na script tu, amau ve Lai Siangtho tua bang te kiciam hi lo in a, hong la deuh. Tua lai na ci zong hi lo, a lak ciangin a. Tua hi a Lai Siangtho i siampi pen, Pasian pen, the Spirit of God is upon me. Pasian Kha Siangtho kei tungah om. Mi khempeuh suahtakna pia dingah kei hong pai. A kihen khempeuh a khahkhia dingah kei hong pai. Mizawngte in hauhna a ngah thei nading kei hong pai hi, a ci man sukha hi. Thala in ah, tua i gente kum 20 a pha khang a bangmah kumpite le leuleu lo. Ei la bangmah lamdang lo, i khankhan la ciamciam zaw. A tawp thei lo, si tawh kima a gamtang teng ciang lai. Tua hi mawk in ah, eite tha dingte a thu in ah tai lo ding. Ahi hang a hong pia thei biak Topa Pasian kha nei lo Jesu tawn in ah, ai kalsuan in a ciang lai kha le ni zom to ni. Ka teng tua kha ding ka lungdam hi. Tuni Zomi National Congress kum 20 cinna biakpiakna kipan pah mai hi. Lai Siangtho mun kibulh kong sim. Thumanna in minam minthangsak a, mawhna in minam mindaisak hi. Thungen hi. Tuni hih lai-ah biakpiakna le ihmun bawl theihna hong pia church pastor pa ahi zongin, upa teng ahi zongin, pawlpi tungah lungdamna tendency tangin ken gen ing. Tendency pen kiphot cil a kipanin a hiah u le u hong zong mi pa cil a tuan a, khuatak zong Zomi le hang cil a kipan hi na. Thu kingetnget hi na, a kingetnget zah khat man in Pasian in a tangtangin hong kalsuanpih na, kum 20 ciang bang hong kalsuanpih pen leitung tha tawh tuah ni ci leh a hi thei ding thu bang hi lo hi. Hong cing bangin a lamdang khia mah hi ci tua. Tua ahih manin Topa min zong phat hang. Tua hi na hih hun sungah zong haksatna tampi tak om mah ta se leh, gentheihna tampi tak om mah ta, om ta se leh, i mipite gentheihna tawh tuat leh hih a hamsate hamsa i cih pen hong cihtak khol lo mipite khitui luanna. Tua ahih manin ah tua teng thuaksak zong Pasian min sak pahpah hang. Thugen ding a hong kiseh pen ka pil ka siam man hi het lo in ah, minam ka vei mahmah man khat hong hi thei mai tam ci-in ah, ngaihsun mawkmawk ing. Hiah a puankhia cilte bang tuni in ah ei tawh hong om khawm thei nawn lo zong tampi tak om khin. I minam a dingin ah hih ci-a ei ngaihsut bang lo kisem thei lo. Hong uk cikte thu thu a na a kita kawmkal ah hih ci-in ah kum 20 sung Topa'n hong makaih manin, hong makaih ahih manin ah Pasian kiangah lungdam ko masa hang. A diakdiakin ah tuni-in i vekpi tangin ah lungdam ka ko nop kua hiam cih leh U Cin Sian Thang le a pawlte ci ni ei maw, committee-te maw. A thei thei zong kimumu sam ni in ah, ZNC former president Pa Kap Kum Kap nang ding ko de ni. Ya, U Lian Hu, U Kum Za Lian amah zong. Tu laitak a EC a om hi a, Pa Thang En. Tua ciang a thupi penpen ah, hia President pa Pu Cin Sian Thang in ah, amau Taunggyi Conference ah Pu Mang Tung Nung tawh pai uh a, mualmite kikupna pan a, a kikipsak khat. Kawlgam pen gam hoih taktak i suahsak sawm leh cih thu li tawh na gen in ah, thu khatna Union dik taktak maw, Federated Union hi. Tua i Kawlgam pen beisa Pyidaungsu a ci hang a, niangtui sai cihna sungah zu zuak tawh kibang lel a, a min pen Pyidaungsu na hiang, Pyidaungsu ci lo hi ci maw, tua hi lo ding ci. Tua ciangin ah Parliament pen nih om ding. Tua nih tegel pen a sep theihna power om ding maw. Tua ciangin ah Parliament nih sung panin a tungnung zaw pen, a thetlut zaw pen minam zui a, Kawlte 10 a kah le Zomi zong 10 kah ding, Kachin zong 10 kah ding maw. Tua ciangin a nuainung zaw, a outlut zaw pen a mi tam zui a, tua phuh ding, tua tung a. A hiang, hih a mi tam zui ten ko tam ung ci bang zong hih gawp thei lo. Bang ci le a tunga tawh power balance a kibawl ahih manin hong nopneh thei lo. Ei zong minam bek suang kei mawk leng hi thei khin lo ding, tua power kikim theih nading cih thu hi. Tua ciangin ah thu lina, i central kumpi thuneihna khempeuh khial ding. Gentehna bangin ah, ban, galkap vai, cinan, sum cihte pawl ah kithukhat bek ding, tua lo teng pen state ten ah ei minam tekin ei gam tek ah in upadi pia thang kuan nei ding maw. Tua masiah pen ei ten naingan di sepsep Kawlgam suahtakna a hang bang pah khiatna om lo ding hi cih ngaihsutna om hi. Mah hi thu li kibulphuh hi. Zong pen tua ei mualmi kibawlna bupin hong sang, tua mah kilen kinken hi na. Ci se leng, hia TV ah hong gen khiat leuleu. Ena President pang gen teng pen thu li leuleu pen mailam a sepkhiat ding thu hi na. Tua teng i sep theih nadingin ah, ena thukhunpi sungah thu li i constitution i gel zawh masiah bangmah kisem lo tuan.